العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبول وتمام كل سؤال مأمول، والى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه واله وسلم، ثم الى ارواح اهل بيته الكرام والصحابه والقرابه والتابعين وتابع التابعين الى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح مولانا وجدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمطين البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن جسم البنجري، وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويميد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلانية أن الله يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من جميع الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق 100 وصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة في خير ورفق وعافية وسلامة، وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم أجمعين برحمته جنة الفردوس بغير حساب، على هذه النيات يا رب الأرباب، وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah. Dari karena kita sampai pada ini hari masih diberi Allah Ta'ala kesempatan untuk memperbaiki diri kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni, memaafkan dan meridhai kita semuanya, dan menyelamatkan kita seluruhnya dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu, sebagai sambungan daripada wasiat daripada Habib, yaitu waliyakun laka fi akhdhi hadhil ulumi wa suluki sabiliha syaikhun muhaqqiqun arifun mutadalli'un dhu fahmin wa ilmin wa hikamin wa adabin wa hasabin wa nurin wa basiratin muniratin wa husni sariratin wa siratin yarji'u fi ilmihi ila shaykhin aw shuyukhin لهم سلسلة متصلة يرتفع سندها إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وإن اتفق شريف علوي حسيني سني فهو الكمال. Sesudah kita bersama-sama mendengar wasiat daripada seorang cucu Rasulullah yang alim lagi wali tentang masalah hidup kita ini mesti mengisi waktu dengan menuntut ilmu agama. Kemudian beliau menyusun kitab-kitab dari awal sampai seterusnya
Sekarang beliau menyusun. Ujar Sidin, hendaklah engkau di dalam mengambil segala ilmu agama tadi dan mengambil akan amalan-amalan, harus mempunyai guru. Guru itu pertama ahli hakikat, kedua arif billah, ketiga dalam ilmunya, keempat pintar, kelima bijaksana, keenam tidak pemarah, ketujuh mempunyai wibawa, kedelapan penyenangan hati, kesembilan riwayat hidupnya banyak nang bagus. Sesudah itu guru nang kita ulah itu ilmu-ilmu Sidin, amalan-amalan Sidin tadi, Sidin mengambil segala ilmu dan amalan Sidin itu kepada seseorang guru atau beberapa orang guru. Jadi boleh saja gurunya banyak, kasih kemari mengaji boleh. Tetapi walaupun gurunya banyak, nang kada boleh tidak harus guru itu mempunyai ilmu dan amalannya itu punya silsilah yang barait sampai sanatnya silsilah itu kepada junjungan kita Rasulullah SAW. Kalau tidak cukup yang demikian itu, jangan dijadikan guru, baik ilmu maupun amalan. Kemudian jika guru yang di atas tadi sifat-sifatnya tabalujur, orangnya habib, keturunan Alwi, Hadramaut, keturunan Sayyidina Husain, maka itu jualah yang sempurna. Jadi kalau kita sudah dapat guru nang komplek syarat-syaratnya, beliau punya sanad silsilah, ditambah lagi beliau habib. Qala alaihi salatu wassalam, alimu Quraisyin yamla'ul tibaqal ardi ilman. Bermula ulama yang dari Quraisy memenuhi ia akan segala lapisan bumi ini ilmunya. Di dalam hadis ini memberikan paham bahwa tanda-tanda orang yang alim itu keturunan Nabi, bahwa ilmunya dan amalannya itu
sampai di mana-mana. Itu salah satu cirinya. Kembali kita kepada yang ada di daerah kita. Pertama, Datu Kalampayan. Sidin mengambil ilmu dan amalan lawan Syekh Salman Al-Madani. Syekh Salman Al-Madani itu adalah syarif, adalah hafid. Jadi pas sudah. Kemudian turun ke bawah. Tuan Guru Haji Kashful Anwar. Sidin mengambil ilmu dan amalan, termasuk dalail dan banasih, sambil berzikir banasih. Nang dilajarkan Sidin zikir dan nasibnya lawan Guru Salman. Lawan siapa Guru Sidin? Yaitu Habib Abu Bakar. Nang mangarang I'anatul Talibin. Kemudian ke bawahnya lagi Guru Bangil Sarwani Abda. Siap guru Sayyid Amin Qutbi Habib. Guru Seman Mulia. Siapa Guru Sidin? Habib Amin Qutbi. Guru Haji Anang Sya'rani Sayyid Amin Qutbi. Jadi mulai Datu Kalampayan, Guru Kashful Anwar, Guru Bangil, Guru Seman, Guru Haji Anang Sya'rani, saminyahannya bisi perguruan Habib. Sesuai dengan wasiat yang bersih. Al-Hadits Al-Masyhur. Oleh sebab itu, Datu Kalampayan bisi karangan Sabilal Mu'tadim di mana-mana dipakai orang. Nah, ini satu pertanda juga. Menurut dalil hadis ini, alimu Quraisyin yamla'u tibaqal ardi ilman. Salah satu cirinya ulama yang turunan Nabi, ilmunya itu kada terbatas di daerahnya aja, tapi di seluruh dunia. Itu cirinya. Al-Hadits Al-Masyhur. Kemudian sesudah kita mengetahui tugas di dunia, menuntut ilmu agama serta amalan-amalan, dan harus mencari gurunya, dan sifat-sifat nang bagus nang mesti dijadikan guru, itu ini punya silsilah sanad sampai ke Nabi. Kalau bisa orangnya pulang turunan Nabi, dapat orangnya nang kaya maka. Ujar Sidin, ta'allam minhu. Ikam belajar dari Sidin, dari guru tadi. Jadi jangan baelang silaturahim bana raja. Harus kita itu jadi murid Sidin. Walau sabigi huruf, belajar lawan Habib tadi, nang alim tadi. Kan ada orang nang ziarah hanya silaturahim, minta doakan. Ada nang hajat itu ini. Kalau di sini perintah, jadikanlah dirimu murid guru tadi, walaupun belajar sesama guru. Kenapa? Li'annaka bidzalika tasiru lahu ibnan fayakunu laka aban. Wa yahsulut ittisalur ruhiyyul ladzi adraka Salman.
apabila ikam belajar lawan guru, tabelujur gurunya itu Habib, bizalika ta'allam minhu ay ta'allam minhu min alimi Quraisyin. Belajarlah ikam ilmu dan amalan lawan tuan guru nang Habib tadi. Li'annaka karena engkau bidzalika ta'allum, dengan sabab belajar lawan Habib tadi, tafsiru menjadilah engkau lahu bagi Habib tadi ibnan menjadi anak sidin di dunia akhirat. Fayakunu maka Habib itu laka aban menjadi abah ikam dunia akhirat. Kalau Habib itu anak cucunya Rasulullah, ikam jadi murid sidin, maka ikam menjadi cucu Rasulullah juga. Wa yahsulul ittisalur ruhiyyu alladzi adraka Salman, maka dapatlah engkau hubungan roh sebagaimana mendapatlah oleh hubungan tadi akan Salman Farisi. Ujar Nabi, Salmanu minna ahlul bait. Bermula Salman Farisi adalah pula wargaku, padahal orang Faris. Kenapa jadi Salman termasuk pula warga Nabi? Karena menjadi murid Nabi. Jelas dah. Inilah yang jadi sidin menganjurkan kita itu mencari guru nang komplit syaratnya, kalau bisa ditambah lagi guru itu Habib, supaya kita ada hubungan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kalau kita menjadi anak bagi Habib tadi di bidang ilmu dan amalan, sama seperti Salman Farisi, maka mari kita perhatikan ayat Al-Quran dan hadis Nabi. Pertama surah At-Tur. Kalau ada hilaf, Bismillahirrahmanirrahim. Wa-tur wa kitabil mastur, fi raqim manjur, wa baitul ma'mur, sampai kepada ayat 21. Bunyinya insya Allah, kalau ada salah hafalan, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dan situ aja. Bermula mereka-mereka yang beriman dan mengikut akan mereka itu, dzurriyyat mereka itu dengan iman tadi, maka kami kumpulkan mereka itu dengan dzurriyyat mereka itu. Di dalam kitab tafsir Sawi, kira-kira kalau ada salah hafalan, nangka ini bunyinya, wad-dzurriyyatu tutlaqu 'alal usuli wal furu'i. Yang disebut dzurriyyatahum di sini bisa usul, bisa furu'. Artinya maksud dzurriyyat di sini abah, kai, datu, anggah, sanggah, dan seterusnya ke atas. Wal furu' ke bawah, anak, cucu, buyut, intah, cicit, duit, gamit, terus ke bawah. Itu menurut di dalam kitab tafsir Sawi Jalalain. Wa dzurriyyatu tutlaqu 'alal usuli wal furu'.
Lalu di dalam kitab kalau kada hilap sawi 2 wal makna maksud dari ayat nang tadi annal mu'mina idza kana 'amaluhu aktsara ulhiqa bihi man dunahu fil 'amali ibnan aw aban. Seorang yang beriman apabila amalnya banyak seperti jadi guru. Manusia apabila alim lalu beramal tapi kadang mengajar, maka sama dengan fi'il madhi nang lazim hanya untuk diri sendiri. Tapi kalau manusia nang alim beramal serta mengajar sama dengan fi'il madhi nang muta'addi. Artinya manfaatnya lebar dan luas kemana-mana. Dan disebut amalnya itu banyak. Apalagi apabila dzurriyyatnya, muridnya banyak macam apa. Ia yang di sini di dalam kitab sawi ini bahwa seorang yang sudah diberi anugerah ini kemudian diberi lagi amalnya banyak, jawabnya dikarubutakan lawan inya urang nang tak kurang lawan inya di bidang amalnya tadi. Siapa orang nang tak kurang amal tadi? Baik keturunannya nang ke bawah maupun pula warganya nang dari abah kai datuk ke atas. Pokoknya setiap manusia yang beriman akan memberi syafaat lawan pula warganya dari anak, cucu, buyut ke bawah atau abah kai datuk angga sanggah ke atas. Syaratnya cuma satu, amalnya muta'addi. Jelas. Kalau kita bisi guru, maka guru kita ini amalnya banyak benar. Misalnya banyak murid, misalnya, jadi banyak yang dilajarinya. Nah, ini si guru kita ini akan membawa kita, anak kita, cucu kita, buyut kita, sampai turunan kita semuanya. Dan membawa abah kita, kai kita, datuk kita, sampai ke atas itu. Si guru ini membawa. Membawa ke mana? Ke dalam surga. Nah, kemudian di dalam surga ini, di mana andaknya? Nang dibawa ini di mana andaknya? Sadarajat. Katakanlah sarumah. Jelaslah. Kalau orangnya habib atau kada habib tapi punya sanad dan silsilah ilmu dan amal sidin sampai ke Rasulullah, maka guru kita tadi di bawah dari derajat Rasulullah. Nah, si kita dan turunan kita dan abah, umma dan terus ke atas dibawa oleh guru tadi. Sadarajat lawan sidin, berarti di bawah Rasulullah. Takarubut berada. Nah, Rasulullah di mana? Di surga Firdaus. Berarti orang nang menuntut ilmu agama lawan guru nang cukup syaratnya tadi sakula wargaan berada di surga Firdaus. Di bawah dari tingkatan Rasulullah. Di atas Rasulullah, di bawahnya ini.
Inilah diantara hikmah nang kita hidup di dunia disuruh belajar ilmu agama lawan guru nang kaya itu tadi. Keuntungannya sakula wargaan, anak cucu kita, abah uma dan nini datu kita, samunyaan masuk surga Firdaus. Luar biasa kasih sayangnya Allah kepada umat Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah menambah taufik hidayah kepada kita sehingga kita sampai menutup mata di dalam menuntut ilmu. Jangan mandak. Amin Allahumma amin. Kemudian kalau ada hilap hafalan di dalam tafsir Sawi Jalalain, bunyinya demikian. Wa yulhaqud dzurriyyah minan nasab, ad-dzurriyyah bisabab. Dihubungkan dengan dzurriyyah nasab, yaitu dzurriyyah sabab. Nah, kalau misalnya guru nang Habib tadi bisi anak kandung, itu namanya dzurriyyah nasab. Maka anak sidin, cucu sidin, buyut sidin, semuanyaan di surga Firdaus. Murid sidin pak, lain kalau pada anak turunan, lain kalau pada anak apa? Nasab. Kada anak kandung kalau murid. Nah, lalu di sini ad-dzurriyyah bin nasab bis sabab. Dihubungkan dengan nasab tadi, dzurriyyah dengan sabab. Jadi murid ini ngarannya sabab. Sabab. Jadi pahaman ayat al-haqna bihim dzurriyyatahum tadi baik muridnya maupun turunannya. Nah, kemudian baik artinya nang ke bawah maupun ke atas. Jadi apabila kita mengaji lawan seorang guru nang cukup syarat di atas tadi, kita serta turunan umat kita, abah kita sampai ke atas samunyaan diberi syafaat oleh guru tadi ke dalam surga Firdaus di bawah setingkat dari derajat Rasulullah. Kemudian wahwal mahabbah. Nah, arti sabab di sini cinta. Cinta. Jadi siapa mencintai lawan seseorang guru tadi, dia termasuk dzurriyyah sabab. Nah, di sini hadis Nabi. Yuhsyarul mar'u ma'aman. Dikumpulkan seseorang lawan orang yang dikasih. Nah, kalau ingat kasih lawan guru tadi, gurunya di Firdaus di bawah setingkat dari Rasul. Menurut hadis ini, nang mengasihi dikumpulkan. Ini dalilnya. Paham tak? Itu Qur'annya, ini dalilnya. Lalu di dalam kitab Sawi kalau ada hilaf hafalan, fa in hasala ma'al mahabbati ta'limu ilmin aw amalin kana ahaqqa bil luhuqi katala. Kalau ada hilaf kena pian buka masing-masing tafsir Sawi di tafsir surah At-Tur. Apabila hasil serta cinta tadi ada, lalu pulang belajar pulang lawan sidin ilmu, meminta pulang lawan sidin amalan, misalnya tarekat, maka ini orang lebih-lebih lagi dihampirakan lawan gurunya tadi di surga Firdaus. Lebih jelas lagi kata lamidati seperti murid-murid beliau seluruhnya.
Fa innahum maka si murid-murid beliau yulhaquna bi asyakhihim, dikumpulkan dengan segala guru-guru mereka. Wa asyakhuhum yulhaquna bil asyakh, guru-guru mereka dikumpulkan dengan guru-guru mereka yang di atas pulang ila Rasulullah SAW, sampai kepada Nabi SAW. Wal aslu fi dzalik, dalilnya pada kata-kata yang di atas tadi. Umum qaulihi sallallahu alaihi wasallam, yaitu menurut umum sabda Nabi SAW. Ujar Nabi, idza dakhala ahlul jannati al jannata sa'ala ahaduhum an abawaihi wa an zawjatihi wa waladihi fayuqalu innahum lam yudriku ma adrakta fayaqulu ya rabbi inni amaltu li wa lahum fayu'maru bi ilhaqihim bihi. Apabila orang masuk surga, lalu inya batakun, mana abah uma ulun, mana kai nini ulun, mana datu laki datu bini ulun, seterusnya, mana bini ulun, mana anak cucu buyut intas cicit duit gamit ulun. Ujar malaikat, semua nang ikam tanya akan itu kada terkumpul lawan ikam, karena inya kada sama ibadah dengan ikam, inya kada maajar, inya kada banyak murid, amalannya kada banyak nang memakai dan sebagainya. Lalu inya berucap, ya Rabb, ulun ini bekerja mulai dunia sampai akhiratnya niat ulun untuk semua mereka nang ulun takunakan tadi, baik abah ulun, uma ulun, yang tahukah ya Allah, harta dunia aja ulun bagawi gasan membari uma gasan abah, mati uma ulun abah ulun bersedekah pahalanya gasan uma abah nini datu angga sanggah, dan sampai untuk anak ulun sampai cucu ulun macam-macam, sampai ulun tinggali anak cucu ulun sampai 7 turun harta, tahukah? Jadi ulun kada handak terpisah mereka itu berataan, baik ke atas maupun ke bawah. Nang kaya mah pian bertindak, nang kaya mah pian bertindak ya Allah. Ujar Tuhan, malaikat kumpulakan berataan di sini. Lalu terkumpul. Nah, inilah dalil nang bahwasanya kurang nang mengaji lawan seorang guru nang wali, apabali gurunya itu Habib, maka satu lawadaan akan masuk ke surga Firdaus di bawah setingkat dari Rasulullah. Jelas? Ditambah lagi hadis, kalau kada hilap di dalam kitab tafsir Baghawi. Mudah-mudahan jangan lupa, jangan salah hafalan. Wa an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yarfa'u durriyatal mu'min fi darajat wa in kanu dunahu fil amal litakirra bihim ainu thumma qara'a walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Riwayat dari Sa'id bin Jubair dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, ya, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala mengangkat akan zurriyat seorang yang beriman setingkat dengan dia. Nah, jadi zurriyat tadi ke atas ke bawah, sadarajat lawan orang yang beriman tadi. Tuhan yang maulahakannya sederajat yang menjadikan sakamar sarumah, baik muridnya maupun keluarganya. Walaupun mereka itu murid atau keluarga, tak kurang ibadah daripadanya, tetap Tuhan jadikan sarumah. Kenapa? Ujar Nabi, ditakirra bihim ainuh, supaya orang beriman itu tenang hatinya,
bakal rubut lawan muridnya, bakal rubut lawan nini datunya, lawan abah umanya, dan lawan anak cucu buyut pinta sakit duit gamitnya. Lalu Nabi membaca ayat yang tadi, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi alhamdulillah kita, bini kita, abah uma kita, nini datu kita, berkat guru kita Sayyid Amin Qutbi, kita akan dibawa sisi kita surga Firdaus. Oleh sebab itu ulun diserahkan oleh Julak Guru Saman, diserahkan oleh Guru Bangil ke Sayyid Amin Qutbi. Sayyid Amin Qutbi menyerahkan ulun pulang lawan Habib Hasan Fat'ak dan Habib Abdul Qadir Albar. Kenapa? Karena Sayyid Amin bukan Husaini, Sidin Hasani. Habib Hasan Fat'ak dan Habib Abdul Qadir Albar adalah Husaini. Jadi alhamdulillah berkat Guru Bangil dan Julak kita dihubungkan dengan Al-Husaini dan Al-Hasani di bidang ilmu dan amal. Mudah-mudahan apa yang kita dengar hari ini, Quran dan hadisnya, bujur-bujur kita dimasukkan Tuhan ke dalamnya. Wajara alaihi salafu wal khalaf, dan mencari guru nang komplit syaratnya dan orangnya Habib tadi, demikianlah semua orang-orang yang sebelum 400 tahun dan yang sesudah 400 tahun. Setengah mati mencari guru nang komplit dan nang Habib bangsa Husaini ulama, turunan Sayyidina Husain. Fa idza laqita dzalika syaikh, maka sekarang apabila sudah bisi guru tadi, maka masuk ke dalam wasiat masalah tata tertib, akhlak dan laku tingkah kita lawan perbuatan tadi, supaya jangan termasuk kurang nang katulahan lawan kuitan. Kalau guru tadi sudah menjadi abah, jangan sampai termasuk kurang durhaka lawan kuitan. Nah inilah aturannya. Apabila ikam sudah terdapat dalika syekh, guru nang alim Quraisy tadi, payam bagilaka antul qiyadata ilaihi, nomor 1 ikam belajar. Nomor 2, ikam menyerahkan akan seluruh badan engkau kepadanya. Menyerah. Ini nomor 2. Nomor 1 ta'allam. Nomor 2 tulqiya qiyadata ilaihi. Engkau serahkan roh dan jasad ikam kepada beliau. Nomor 3 adabnya, wa ta'tamida fi muhimmati umurika alaihi, engkau berpegang teguh pada apa-apa kepentingan engkau kepada pendapat beliau. Nomor 4, wa takhda'a nafsuka bil inqiyadi ladaihi, dan hendaklah nafsu ikam itu batalah lawan sihir. Ya biasa nafsu itu hendak menyamai lawan perguruan. Kadang-kadang nafsu itu hendak mengatasi lawan perguruan. Nah di sini adab yang keempat, kita sebagai anak harus bakalah lawan perguruan. Nomor 5, wa taj'alahu wasitatan bainaka wa bainallah. Hendaklah ikam menjadikan guru ikam itu sebagai tangga yang menyampaikan segala macam hajat ikam kepada Allah. Artinya, ya Allah ya Tuhanku, ulun badagang
Dan ulun berwasilah dengan guru ulun supaya dagangan ulun ini berhasil. Maka itu dijadikan wasitoh di dalam setiap urusan kita. Kita jadikan wasilah kita itu keguruan. Ya Allah, ulun beramal dengan wasilah guru ulun, maka terimalah amal. Ya Allah, ulun berwasilah dengan guru ulun, hujan tiang serta. Umpamanya hujan matahan bakal rebutan beribadat. Panas tarik. Kalau kita ngalih mana hujan kehujanan, panas kepanasan, mencari sedang saling ngalihan. Nah ini adabnya nang ke-5. Wa taj'alahu wasitatan bainaka wa bainallah. Antara Allah dan antara kita, kalau ada hubungan apapun, guru anggap di tengah-tengah dengan wasilah guru. Ya Allah, ulun hendak itu, hendak ini, hendak itu. Itu adab tenang kalimat. Lamun tidak kita durhaka lawan kita. Nomor 6, wa ta'khudha laka minhu ijazatan fi riwayatil ulumi syar'iyyah jumlatan. Nomor 6, engkau meminta lawan guru engkau itu minhu min alim Quraisy ijazah. Ijazah apa? Ijazah segala ilmu agama yang dilajarkan. Jadi minta ijazahnya, ya kalau membaca kitab Anulun minta ijazahnya, minta sanadnya. Ya keamalan misalnya tarekat ulun minta sanadnya, ijazahnya, minta. Ini nomor 7. Nomor 6. Nomor 7, jumlatan saja kita amatan ijazah umum. Wa tatluba minhu ilbasal khirqatis sufiyah. Nomor 7, ikam meminta lawan guru ikam tadi akan minta pakaiannya kan, kupiah kah, surban kah, selendang kah. Jadi tangan guru memasarkan kupiah, tangan guru mengamalkan surban, tangan guru memakaikan selendang. Ini adab yang ke-7. Adab yang ke-8, wa talqina kalimati la ilaha illallah. Ikam meminta belajar lawan sidin, yaitu cara-cara membaca la ilaha illallah supaya jelas. Ikam minta amalan thariqat lawan sidin. Nomor 9, wal musafahatal ma'rufata inda ahli thariq. Ikam hendaklah mengambil ijazah musafahah nang sudah ma'ruf dikenal lawan kurang wali-wali baraka. Ini adab nang ke-9. Kenapa? Fa innaka bidzalika tantawimu fi silki ahli tilka silsilah wa yakunu laka ma lahum wa 'alaika ma 'alaihim insyaallah taala. Maka engkau dengan mendapat ijazah tadi, engkau tersusun di lingkaran orang-orang yang di silsilah itu, maka engkau mendapat apa yang diberi Tuhan kepada mereka. Coba kita ambil contoh. Kalau gerbong kereta api, kita lihat kereta api itu di mukanya, bukan tukang supir di muka. Itu satu gerbong. Lebih itu disambung gerbong kedua, ketiga, keempat, kelima sampai sepanjang-panjangnya. Masing-masing gerbong ada isinya. Tapi antara gerbong yang pertama ada ittisal raitan dengan yang kedua. Yang kedua berait yang ketiga sampai terus
urusna ini. Jadi kalau kita tadi mengambil musafahah, salaman ini sampai kepada Nabi Muhammad. Kalau gerbong pertama masuk surga Firdaus, sampai gerbong yang kehabisan pun ke Firdaus. Itulah hadis Nabi, man sofahani, au sofaha man sofahani, au sofaha man sofaha man sofahani, ila yaumil qiyamah, dakhala jannah. Jadi disuruh kita belajar lawan guru tadi, pertama la ilaha illallah tariqat, yang kedua basalaman ijazah musafahah, supaya kita baraik mintuna silsilahnya itu tadi sampai ke Rasulullah SAW masuk surganya. Wa tu'amilahu bil adab, dan yang ke-10 hendaklah ikam itu bergaul dengan guru tadi dengan bagus adab. Ada paham pula macam apa arti adab? Bihaitsu la tusaddiru illa an riwayatin min kulli amrin wa ala kulli hal wa indaqqa. Penjelasannya, janganlah engkau bergerak melainkan izin dan ridho daripada beliau. Apapun urusan, walaupun sekecil semut, harus urusan kita melewat restu beliau. Ini nang ke-10. Nang ke-11. Wa ta'tamida ma qalahu wa in saqqa. Engkau berpegang teguh dengan perkataan beliau walaupun sangat berat. Apabila Sidin menyuruh anu, biar ngalih, tetap kita laksanakan. Nomor 12. Wa ta'tamida fi ma'rifati ma lahu 'alaika minal huquq. Dan hendaklah engkau berpegang untuk melaksanakan kewajiban ikam terhadap guru tadi. Seperti yang disebut mazakara hujatul Islam fil hidayah wal ihya. Seperti adab yang disebut oleh Imam Ghazali di kitab Bidayatul Hidayah dan Ihya, wa Muhyiddin, dan Imam Muhyiddin mengarang adab tadi Tibyan di dalam kitab Tibyan wa ghairi dan lainnya. Ringkasnya, kita bisa mengumpulkan beberapa waktu nang sedikit, dan di dalam kitab nang sedikit kita dapati lebih dari 360 adab murid dengan gurunya. Tetapi kesimpulan daripada lebih dari 360 adab murid dengan guru tadi, supaya jangan ketulahan dalam perguruan, jangan kawalat, maka pungkalannya atau ibu bapaknya adalah 2. Pertama, membantu akan guru kita itu dengan jiwa dan harta. Itu pertama. Yang kedua, memperhatikan nasib bini dan anak beliau sesudah beliau tidak ada lagi. Itulah keringkasan daripada yang lebih dari 360 macam. Fa'innal mahsula minal ilmi wal fathi wal nuri a'nil kashfa lil hujubi ala qadril adabi ma'asyikh. Karena bahwasanya hasilnya ilmu, hasilnya terbuka hati, hasilnya terang hati, sakadar kita beradab dengan guru kita. Apabila adab kita 360, maka sekadar itulah kita mendapat ilmu dan terbuka hati dan tarang hati.
Kalau kita kurang adab, maka kurang juga dapat ilmu, kurang juga tabuka hati, kurang juga tarang hati. Lamun kita kada beradab lalu, ilmu kada dapat, tabuka maginnya, tarang hati apalagi. Wa ala qadri ma yakunu kibaru miqdarihi indaka yakunu laka dzalikal miqdaru indallahi bighairi syakkin. Sakadar ikam itu membesarkan guru ikam di hati, sakadar itulah ikam dibesarkan Allah. Sakadar ikam membesarkan perguruan ikam, sakadar itulah ikam dibesarkan oleh Allah di sisinya. Bighairi syakkin, tidak diragukan lagi. Penjelasan. Kalau kita membesarkan guru, yang mengirim di hati kita menghormat guru itu siapa? Kan Allah. Jadi berarti Allah yang membesarkan kita. Nah, cuma hitungannya seberapa kita membesarkan guru. Itu jugalah Tuhan membesarkan kita. Sebab yang mengirim kita membesarkan guru adalah Allah. Contohnya supaya cepat paham. Umpama ulun memberi abah duit 1 juta. Ya kan? Itu menunjukkan bahwa Tuhan memberi ulun duit hanya 1 juta. Buktinya ulun memberi abah 1 juta. Jelas. Ya kan? Ya kan? Lamun Tuhan memberi ulun duit 500, kawala ulun memberi lawan kuitan 1 juta. Jadi sekadar Tuhan memberi lawan ulun, sekadar itulah ulun kalau memberi ke orang. Nah, jadi sekadar Tuhan memberi kebesaran hati ulun di hati ulun, sekadar itulah ulun kawan membesarkan guru ulun. Apabila Tuhan kada memberi lalu-lalu di hati, nang itu ulun kada kawan menghormat ke guru. Sebab modal untuk menghormati itu kada diberi Tuhan. Itu paham. Wa adal jumlah fayam bagi laka an taqra bi anna ma 'alal ardi ma 'ala wajhil ardi afdalu wala akmalu wala ambalu wala ajallu minhu. Sebagai kesimpulan adab, sugianya bagi engkau sebagai anak bahwa meyakinkan di hati engkau tidak ada di muka bumi ini seorang yang paling utama dan paling mulia dan paling pintar dan paling besar, hanya guruku saja. Dua, wa antara jami'a maratibil masyayikh duna martabatihi wa in jullu. Nomor 2, kesimpulan bahwa engkau memandang semua kedudukan guru-guru nang lain dari guru ikam tadi, anggapan ikam adalah di bawah dari guru. Sekalipun guru-guru lain itu, mereka itu orang besar juga. Nengaran abah kita, kayak apa aja, tapi abah orang, tetap abah kita, abah kita juga. Bujur kan. Nang kaya nang lebinian juga. Kayak apa aja laki orang, kayak apa aja laki orang, tetap gitu lakiku juga, nang awal aku pakai. Bujur kan. Kayak apa aja, ujar rohaya, tetap hongki juan dia. Nomor 3, kesimpulan. Wa alla taqtaridu alaihi fi amrin minal umuri la zahiran wala batinan. Janganlah engkau membantah
atas guru Ikam sebagai abah tadi pada apapun perkara, baik membantahnya dengan terang-terangan maupun membantahnya di hati atau di pikiran alias sangkal. Tapi nang 3 macam di atas tadi kesimpulan insikad dhokro bijami'il maqalibi warruqiyah li'a'lal maratibi. Itu salah tulisan. Warruqiyah li'a'lal maratibi. Nang kesimpulan 3 tadi aku menyuruh lamun Ikam ada keinginan mendapat hasil semua nang Ikam tuntut dan naik ke martabat nang paling tinggi. Lamun Ikam kada hendak nang kaya itu, maka nang 3 tadi kada usah Ikam amalkan. Artinya urang nang kada tapi hasil maksudnya, urang nang derajatnya rendah akibat melanggar nang 3 perkara. Kesimpulan. Bismillahirrahmanirrahim. قال حبيب عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ذللت طالبا فعززت مطلوبا. Ujar Abdullah bin Abbas, nah ini sepupu sekali oleh Nabi, ujar kita Habib. Aku waktu jadi menuntut ilmu, aku menghinakan diri. Sesudah ini aku dimuliakan orang, dituntut orang. Semalam aku orang menuntut lawan orang, sekarang orang menuntut lawan aku. Semalam aku menghinakan diri waktu menuntut, sekarang aku dimuliakan orang. Lalu nang kaya apa ada? Ini seseorang Quraisy, tapi jadi murid. Nang jadi gurunya Jaba. Nang kaya apa hadap seseorang anak walaupun Quraisy terhadap abahnya walaupun abahnya Jabah. Coba lihat. Wa kana yuqabbilu qadama syaikhihi Zaid bin Sabit ibn Dhahhak al-Khazraji al-Ansari wa ya'khudhu bi rikabi baghlatihi. Adalah Abdullah bin Abbas sepupu Nabi orang Quraisy mencium akan telapak batis perguruannya yang bernama Zaid bin Sabit bin Dhahhak orang Jabat. Habib mencium telapak batis orang Jabat. Kenapa? Karena Habib itu murid orang Jabat ini perguruan. Nang lain pada itu lagi sambungannya waya aku birika bi baghlatihi. Dan tuan guru Zaid bin Sabit nang Jabat naik di atas tunggangan. Ada tahu nih hemar baglah itu apa? Baglah itu bagal. Mbah, siapa nang menghiritakan berjalan batis, menghiritakan bagal? Yaitu nang Quraisy tadi, nang Habib tadi. Abdullah bin Abbas nang berjalan batis menghiritakan perguruan nang di atas. Pertama mencium batis perguruan, nang kedua menghiritakan tunggangan. Setengah 5 sudah. Maghrib pukul 6 kurang sedikit. Pukul 6 lewat sajari. Jadi ada waktu tengah 2 jam kurang lebih lagi cagar pian daerah Bakami. Ada aja disiapkan sudah di situ bertulis WC umum. Ada lagi tulisan di situ khusus Bakami.
Jadi apabila khusus bakami jangan behera di situ. Fokusan bakami aja. Lah, ada lagi bertulis khusus basan minum, jangan dibawa bulik banyak itu. Udah disiapkan. Dan ada lagi disiapkan pulang di situ ambulan, jangan berparah-parah. Nah, dan ada disiapkan lagi polisi di situ, bagus saja pian berparah. Sepertinya menjaga komplek sudah. Adapun malaikat ulun kada tahu hitungannya berapa yang menjagakan. Adapun pakakas yang lain Datu Bedok lawan apa namanya pasukannya 4 jaga. Mbak itu pulang Pangeran Suryanata lawan pasukannya 4 jaga. Mbak itu pulang bubuhan nang tahu bubuhan siapakah 4 kan 2 jaga di sini. Supaya jangan ada nang terpecah bom, biar membawa bom tapi jangan pecah. Nah, itu membakangkut boleh aja lah. Insya Allah selamatan aja majelis kita. Nah, jadi rasanya itu aja dulu yang disampaikan kesimpulannya, kita jangan bersedih hati karena kita sudah disiburu nang Habib dan akan dimasukkan berkat beliau ke dalam Firdaus di bawah dari Rasulullah. Itulah yang menghilangkan keduka citaan kita, walaupun kita bisa duit cuma hanya 1 miliar aja. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun sarumahan dan sajiranan banyak-banyak meminta ampun, minta maaf, minta halal wal biaya, dan kita sama-sama berdoa mudah-mudahan semua dosa kita diampuni Allah subhanahu wa ta'ala dan jangan tabulik lagi. Insya Allah maghrib kita berjamaah, kemudian membaca Yasin bagaimana biasa 3 kali dengan doanya, kemudian insya Allah semua yang bisa berjamaah dan terserah Tuhan sambungannya. Adapun bacaan semalam yaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, maka hitungannya 2375. Semalam ulun madakan 1000 salah. Jadi itu diralat lah 2375. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 2375. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نسالك التوبه والمغفره والتوفيق والهدايه والاستقامه وحسن الخاتمه. الهنا انت الرحمن، الهنا انت الرحيم، الهنا انت الغفور، الهنا انت العفو. تب علينا توبة نصوحا، تب علينا توبة نصوحا، تب علينا توبة نصوحا، وحول أحوالنا إلى أحسن حال. يا كبير يا متعال، فإنه لا حول ولا قوة لنا إلا بك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أغثنا أغثنا أغثنا. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.